Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan Chinthong arphek kachetiki atum aning kangsamse chepaklang. Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC kaparlo Chinthong arphek kachetiki atum kedamtang There niphai pho arni Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan ador amui kethik lapen beha bepar aputhak aron kebi aputhak jasemet Chinthong arphek kachetiki atum arat atum aning kangsamse chepaklang. Rupsing Bongrung kedamtang MAC Congress a-candidate alangli tame labangso Broomstick Buyer Association atum aphan ning kangsamse pen chenglok akaprek kachetiki atum kopine jongsi akesung dokok pulote kangsai pen anpar areng tame peso nangji pusi pherangke angno ningjepon. Labangso Duar Amla, Amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan Chinthong ahavar rong sirkep atum pherangke angno aning kangsamse chepaklang ponlo. Hamren pen Sar-im Teron, report, Hills Live Digital News. To pini ladak netum Chinthong angkang along netum ning kehang ke lapu helo. Kedamtang netum thang rong asor chinidunde pin pen nanglitum Chinthong Amri pen isi a-committee kesengdet pen ajoine netum penang an akesung dolo. Pini penap angbong mate pini kesung pusitame netum kachetheklong do, jaru kachojor pusitame netum akesung dokoklo, non kachojor apor ke. Kedamtang netum barikha chala netum kachetiki ko-an one kepan lapen ke netum kachepangthei, laso aputhak netum kachekipon ko-an one akesung pensi netum non kachojor apor nanglitum a-committee, laso a-committee kesengdet ke netum rong asor mate netum Chinthong arat sitame netum nangchedon unde. Lasi la jongsi nanglitum keklem pen aron ladak Chinthong along lason aron nangklemdet pulote nanglitum bepari angbong sitame laso kechokche dokok pulote netum ke rong asor kachingrum pen netum ke nangkenepdun pen nangkangsaidun pen abehere ta ave. Lasi komatsi kechokche ma nanglitum angbong sitame netum ke nang-ingsai vekji. Lasi nanglitum kedamtang atumi tumidik angbong sitame konatne abepari ha Shillong pen mate Meghalaya pen vang pusitame, konatne Amri pen vang pusitame dak ilitum Chinthong ilitum dorapet bepari atum sitame nanglitum kenepdun, amuka aphan nepdun chek, lason nanglitum ador lapu-an nangkapithe apot nanglitum ladak ke jaru la-an ador nam longle pu nanglitum pu un-e. Lasi dak ke hala kachingki ajaru kejor abang pen hala kenam abang kachingki chetonlote throknerkep pen pharo sita kenamdet abang do pulote hala kachojor abang ta chojorpo. Jongsi ador chi-un-e pulote bang damjuipo. Lasi nanglitum Chinthong along abepari keklem atum sitame nanglitum khamkhedunri lapen nanglitum kedamtang barikha chala ahut nanglitum advance kipidun asapsup pine suri kep punoi suri pho sitame nanglitum rong isi pusita do, rong berong thak kachupidun, advance kachupidun pusita nanglitum kachupidun pen nanglitum ador ke nanglitum pi-fix nangne. Hala bang ador si kipiji pulote nanglitum hala barikha ahut nangke-endun ko-an ador ma, hala nangke-en abangphu pen nangli kipi abangphu nangtum chingki chingvaidun nangji. Mo bang ador le pharo pulote neliphan abang ke sika pho nangpakom nangji pusita halaso ahut si ningje nangji. Non apor nangli advance kipipo amat hala amuka abepari ladak nangkenam throknerkep mate pharo nangnamdet, nangli la-an nangnamdet apot nangnam longle kachechokdun ajatdun pulote ilitum Chinthong abepari mate ilitum dak,